Minikład elektryczny EM10 ASICS dostępny w naszym sklepie, właśnie specjalnie złożony dla klienta, który złożył zamówienie. W wersji kolorystycznej szaro-niebieski prezentuje się w ten sposób. Jest to oczywiście elektryk. Mamy tutaj sterowanie z pilota, ustawianie biegów. Możemy ustalić konkretny bieg, tak aby dzieciak nie szalał, po czym kluczyk wyjąć i dzieciak będzie jeździł na tym określonym biegu. Teraz jest włączony bieg najwolniejszy. Mogę pokazać, jak to się prezentuje do przodu. I do tyłu mamy tutaj intuicyjny przełącznik.